atu i le faafofoga mai a le mautele o le tatou atunuu i lenei foi itula o le afiafi. O le faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o le 2AP ma le Palemia. O le avanoa taua ma le, ma le avanoa masani i vaiaso taitasi, ia, aua le feiloaiga ma le Taitai o le Malo i le tele o mataupu a le Malo e ao ona faamalamalama mo le manino o le faafofoga a le tatou atunuu. Faatalofa atu foi i lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Palemia, ia malo foi le galue, malo le onosai i ou faiva ma tiute o lenei aso. Ae lau Afioga, o le matau atu i lenei vaitau i le lalolagi, tulai mai le vevesi nei i totonu o le Malo tele o Amerika. Ma e foliga mai e tasi le sina mea laitiiti na amata ai le va lea o leoleo foi ia papae papalagi ia ma si alii uli lea na maumau ai lona soifua, a lea ua faatupulaia le vevesi i totonu o le atunuu atoa, ma ua faailoa foi la e le Peresetene ia Trump, o le a ia faaaoga le malosi faafitafita e taofia ai tetee nei. O le a sau silasila lau Afioga? Ia, o le a le mea la e fesili mai ai fua ia te au i mea Amerika latou. Ke iloa le tulaga lea ua tulai mai i le afiafi lenei. O lea ua manaia le oso mai o le la. Ua manaia foi le tatou talanoaga faalalo o le talii. Aua o talanoaga ia, e masani lava outou na ona outou omai lava tato mai outou fesili. Ia ona sauea atu foi lea o au tali. Ia ona faitalia lea o outou ma outou o pe o le a le faiga tou te fai ai e faasalalau atu i le atunuu. Ou te le o toe ano atu lava i a outou faasalalauga aua o mea lava ia a outou e fai. O le omai faatalanoa ona outou o lea fau ai outou tala. Pe malie le tala pe le malie, ia o outou lava na mea ua masani ai. Faitalia ai lava le tagata ia ma maleia i lona fausese o tala. E masani ai tele isi tamai tusitala ia a le Observer lea ou te le o vaai atu o toe aumai. I le mea o le milomilo tala, e le la na mimilo ai le ia au tala foi lele faavae fai mai o lea ou te talanoa atu i le faigata o le galuega o le tusiga o le ma le malamalama i mea ia e faavae. Ae oo foi au tala ua ou fai atu e valea ia toeaiina. Ia pei lava o mea ia ua outou masani ai. E te milomilo tala pe leai? Leai. Leai lau Afioga. Oh. Ia o le tulaga la, aua o taua talanoaga e velo mai le fesili, velo atu le tali. Ae faalogo mai lava o sauea, o tautau ane ai, ia. Faafetai ua tautau ane ai i lau fesili. Ae o le mea lea ua e fesili mai ai, le mea o lo o vevesi ai Amerika, e tele lava le tulaga e mafai ona faamatalaina ai le mea lea ua tupu nei i le Malo o Amerika. Ou te manatu ua leva ona taomi i lalo ia le onoono o tagata, le ono o tagata foi e talu lava ona tulai mai le latou taitai i le anoano o nai ana faaiuga, aemaise e manatua foi i tulaga faale-Malo, Malo tetele faapenei, o saunoaga uma e tapena e i latou le aufaigaluega, o tagata ua i ai le poto masani faava o Malo, e ave ai le manatu e lilifa i le tulaga foi lele pei ona silafia e tagata faigaluega ia le tele o le maaleale o mataupu faava o Malo. E pei la o le va o Amerika ma Saina, le va o Amerika ma isi Malo, aemaise lava le va o tagata i totonu lava o Amerika. E i ai lava le tulaga faaeteete, faaeteete foi lele i mea ia o ni saunoaga e molimoli mai ai ia faiga faavae a le Malo. Ia, e manatua la, e i ai lava se eseesega o tatou faigamalo faa-Palemene ma faigamalo faa-Amerika. O le eseesega, a e sau lava oe i totonu, e te sau lava ma aumai au kama, au tagata faigaluega. Ia, e leai la se faiga pei o tatou e tumau le aufaigaluega a le Malo. O lea la e i ai le continuity, le faaauau pea ma le malamalama i faiga faavae na sau ai Malo i aso tuanai. E sui lava la ia taitai o Malo e auala i mea o taitai ma Minisita ma faipule, ae tumau lava le aufaigaluega. O le auala la lena e maua ai le tulaga foi lele o le faatoatoa filemu o se atunuu. A o i la i Amerika, e sau loa le taitai e sau ma aumai lau keni, piki mai o ma o ma o, e tele la ina omai i totonu, e le lava so latou poto masani. E le i loloto tele le poto masani i le tulaga o le o mo mea o tonu fai o le Malo, aemaise o Amerika o le Malo lea e malosi tele i le lalolagi. O le Peresetene o le tagata lea e faia le iuga e oomi le ki e tau ai le lalolagi. A oomi loa e le Peresetene, ia ua leai se tatou, e le toe i ai se lalolagi. O le isi taua e toe fai, ua uma ai ma le lalolagi. Leai lava ma se isi e toe ola. O ni tagata e ola pea, e feoti uma lava i le kasa ona e taamilo i le ea. O le ala lena e matua faaeteete ai lava ia, e i ai le faaeteetega i le tagata e filifili e sau e taitai le Malo. A lea la ua vaai atu i ai i le tulaga lea i Amerika, malosi tele le mea lea o le power tagata mauoloa. Le power la lena, aua o le itu lava ia lea lea e pulea nei le Malo Republican, o tagata milionea, bilionea, tagata mauoloa, pei foi o le National Party i o i Niu Sila. A o Democratic Party, e pei foi o le Labour Party i Niu Sila, e omai uma i ai isi tagata e le tele ni a latou oloa. O le eseesega foi la lena, tele naunau lava mo mea o pisinisi tetele latou te omiomia maia le Peresetene mai tua. E fai foi la ana faaiuga fuafua i le mea o lo o i ai ia le lautele o tagata mauoloa nei. E manatua la o tagata mauoloa nei fai pisinisi, lea e tele a latou pisinisi e faaaoga ai le suauu. Lea la e pepese atu le lalolagi, ua leaga le siosiomaga i le faaaoga o mea nei o suauu, ae le taitai tea i ai le Peresetene. Leaga o ia o le tagata milionea, bilionea, o lea e tutu ai tua isi foi tagata bilionea, ia una'i lava le faataua mea ia o pisinisi. Lea foi la e vaai atu, lea ua alu alu lava, tiga na alu le faamai, a o la ua tatala faamalosi lava ia, e tatala, a o la e feoti tagata. Ona o le agaga lena ua malosi le pressure mai tua a le aufaipisinisi. O le eseesega ma o le tulaga la foi lele i le taimi nei, ua na faaaoga, le taimi muamua lea ua faaaoga ai e se Peresetene se telefoni, ma faaaoga ai le Twitter, e le o le Facebook a o le Twitter, e alu ai ona ia manatu e pule ai lava ia. O se taimi muamua lea ua tupu ai se mea faapea, aemaise o se tagata pito i power le lalolagi. La i ona aao le ola ma le oti o le lalolagi atoa. O le lea la e mataitu pea tagata, aemaise le anoano o ana faaupuga matuia foi lele e taofi ai tagata e oso mai tuaoi ma Mexico. Ae fia miliona ma miliona ma miliona tagata Mexico le i totonu o Amerika. Toe malosi lona agaga foi lele toe faafoi tagata ia ua i totonu. O lona uiga, le i totonu o Amerika, ua tausaga o i ai, ae maua atu e i ai lava sina mea faaletonu toe faafoi. Ia la ua nofo ai ia ma faatupu le feinoinoai i totonu o Amerika, feinoinoai o tagata. Na o le sipaka la e se mea e emo, ia, mu faasolo atoa. A o le tulaga la lena o lea ua i ai Amerika i le taimi lenei. Ua le gata ina toatele tagata ua feoti faagaule malilie i le tutu mai luma o le Peresetene ma tau mai le lalolagi. Leai se mea tou te popole ai, o lea i inei i Amerika falemai pito matautia, lava fomai atamamai. E leai lava se mea e foi popole ai, tetele falemai, tagata popoto uma o le lalolagi lea i inei, ma leai lava sana mea e faia i le tapugiga o vaalele. Lea e o atu lava vaalele ma avatu lava le faamai. Ia lea la ua sosolo loa le faamai. Ia lea ua toeitiiti oo i le 2 miliona tagata. Ma le agaga o tagata feoki. Ma o lea ua fiu lava la e pesepese atu o Amerika o le atunuu power. Ia vaai la le ua oo lava i leoleo. A lea ua iu lava ina fai mai leoleo, a leai se mea lelei e tautala mai ai, soia so'o tautala o lou nuu. Ua amata ua matua tele le feteenai. O lea foi la ua manatu e aumai tagata le army. Ae manatua foi la, o totonu o le army, o le tele ia o le au tagata uli la ia, tagata Mexico. E ono alu alu lava le mea e ono toe tau a Amerika ia. Ae mafua mai uma mea nei. Ia, o le latou o le latou filifiliga. A o le isi foi la mea ia lea ua gagana ai, ua ala ona laki le alii lea. Le alii lea o ai foi? Trump. O Trump. Ona la e i ai le faailogalanu. Tele le faailogalanu. O lea ua foi ua uma atu ia Obama o le Afelika a e matua feita i ai papalagi. Ia lea la ua na o sau lava po o le a le ituaiga palagi, piki loa. Ia ova loa ma filifili. Ae le o vaai la i tua i le ituaiga palagi lea ua filifili. O le tulaga la lena o lea, ia ua vaai ai, ua oo lava i le toatele o papalagi ua matua tumu le feita. Matua tumu le inoino. Ia le galuega le isi patele, tutu mai luma o le latou falesa ma oteote mai ai i le alu atu faamalosi o Trump taofi tagata. Ae se i pue lona ata ae tu i luma o le falesa, falesa pope. E matautia le tulaga lea ua oo i ai Amerika. Pau lava le mea o le tatalo ia oo ifo le manuia o le Atua e vavega, fai vavega, le Atua fai vavega e tau faatoatoa ai ia tagata. E oo foi la i tagata Afelika fai mafaufau, la lea ua tagata lotu, la lea ua taulamua e valaau mai tagata uli. Ua lava lea. E sili atu ona tusa lea ua tau le ta, tuu loa i ina, ae tatou toe teuteu tatou loto i fale. Ia o le tulaga la lena i le vaaiga lautele, e aoga tele ia mea faapea e tutupu, e tutupu i isi atunuu. E tele le aoga aemaise atunuu o la foi e i ai le mea lea o le faailogalanu. E fai se tatou tulaga faailogalanu. E O le matua tele foi o tatou faailogalanu foi lele o lea ia. E lea ua tau feoloolo nei. O le aso ia 60 years ago, le 60 tausaga talu ai. Oi, a ou nofo la i Salufi, ou te vaai atu foi lele, savalivali mai Kaufusi ia si toeaina Saina. O amo mai ana ato tetele foi lele e faatau ai kapisi ma fuamoa, maili lana faaina. Ae faalogo atu lava i le tamaitiiti, ese na meni, ese na meni. Ia, ae sili ai la na tele le vaai maualalo i tagata uli. E i ai foi la se tatou mai faapena lea e i ai i Samoa nei. Malo, faafetai saunoa i lau Afioga. O le isi mataupu, o le uafu lea i Aleipata, lea sa asia i le asiasiga a le Malo i le vaiaso talu ai. E i ai se faamoemoe e toe fausia le uafu lea i se taimi lata mai lau Afioga? E manatua lelei o le vision a le Malo i le vaai mamao, lea na ala ai ona toe fai le uafu lea i luga o le talitonuga ua tatau ona toe faagaoioi e puupuu ai ia faigamalaga ma sefe ai tupe i le alu atu, aua e tu mai tai Tutuila. O le mea la lea tele lava foi e taumafai i ai tatou i o tatou uso i Tutuila, e mo le uunaia o fefaatauaiga i le va o atunuu e lua. Pe mafai ona fai sina tamai uafu e taula ai le tatou vaa i Leone, aua o lea e faasagatonu mai lava ia tatou i Aleipata. Ae na ona oso atu lava i gatai alu sao lava i Tutuila. Ia, a fai le mea lena, pe na o le tasi lava ma le afa itula, pe a saosaoa le vaa ma lelei aso, e alu atu ai le tatou vaa i Aleipata e alu i Tutuila. Ae alu atu, ae le faia la se uafu i ina, e toe taamilo lava i o, toe alu ane ai i le mamao, matili mamao ai ia. Faigamalaga. E manatua la i le tulaga i le agai atu i lumanai, i le tupu ae pea o tagata i Tutuila ma tatou, e tele lava le avanoa e fefaatauai ai, fai fefaatauaiga i le va o tatou ma Tutuila. Aua e le tele se eleele o i ai i Tutuila, a o tatou lea e tele le eleele e alu atu ai lava le talo ma mea o taumafa i inei i Tutuila. E le mafai ona alofia le mea lena, po o le isi 50 tausaga e matua saosaoa le alu o mea ia, pe a oo lava ina faalelei atili le uafu lea, toe alu ma le tatou vaalele, ma amata loa ona fai foi, fau foi se township, se isi foi taulaga i le itu i sasae. E la i ai fanua o le Malo e mafai ona amata ai i ina se ia ni fale foi lea pei o taulaga i inei i Apia, ua ai fale tetele ma tulaga faapena e aofia ai foi ma mea o hotels. I le mea lea e tu ai nei le ia le ia le tatou peapea foi lea e vili mai ai le eletise mai le matagi. Faigofie lea ona atiae le ia se taulaga i ina, aua e le mafai ona aveesea le mea lenei. O le 50 years, 50 tausaga i lumanai, e matua taulaga ai, leaga e tupu pea fefaatauaiga i le va ma Tutuila. O le tulaga foi la i le malae vaalele, ua la ua taoto mai le malae vaalele i le tulaga faigofie, oi ua faigofie ona faaaoga, aemaise lava mo malaga pupuu, malaga ia i le va o Tutuila ma tatou, e mafai ona faaaoga i ina mo mea o malaga pupuu foi as a regional line, ae faavagavaga pea i i mo faigamalaga tetele, ia ona le congest ai lea, aua o lea e agai i luma le soifua. O le faaiuga o le masina nei po o le amataga i le vaiaso muamua o Iulai, lea ua aumai le tala e ono taunuu mai ai le tatou vaa. A ono taunuu mai loa la le tatou vaa, ona tilotilo loa lea, talanoa loa ma Ausetalia ma Niu Sila, i le tatala o tatou foi malaga i o e aumai tatou tagata la e faatalitali mai. O mea ia e le mafai ona nofonofo ai le Malo. So o se Malo e atiae le atunuu, ma o le natura lena o le HRPP mai lava i le amataga. Ua uma ona faataoto ana fuafuaga mo le 20, 30 tausaga i le lumanai. Lea foi la ua toeitiiti lava maea isi fuafuaga mo le isi 5 tausaga lea o lumanai. O se vaega o le atinae o tausaga e tele i le lumanai. Lona uiga la ua e talanoa mai i le itu lena, e pei lava la o le atinaeina o i Salelologa, ia faapena foi Mulifanua i fesootaiga ia i le va o Tutuila ma o Savaii ma Upolu i lea faatausiusiiga o motu e lua, ia ma le faatausiusiiga o motu e lua o Amerika ma Samoa ma tatou. Manatua la o Amerika o le Malo e ese ma tatou. E tupu lava la le ia fefaatauaiga ia ma femalagaaiga ia i va o Malo e lua. O le plan atoa lena a le faigamalo lenei a le HRPP, pe 5 pe 10 pe 15 tausaga e faatino ai, a o lea ua taoto le o mea uma la ia e faifaimalie nei, o mea e o le 30 tausaga lumanai ua taoto i se tulaga i se taotoga lelei. Malo faafetai saunoa i lau Afioga. O le mataupu e sosoo ai lau Afioga, o i le SROS. Lea na i ai lau saunoaga foi lea i le faaiuga o le asiasiga i le vaiaso talu ai, e le o mafai ona faatino le faamoemoe o le faalapotopotoga lea, lea latou te faia suesuega ia ma pasi atu i kamupani latou te gaosia oloa. E mafai ona e toe faamanino lau saunoaga? A le o ina lea i ai fuafuaga mo toe toe tilotilo i faataatiaga o le uafu lea e i ai. E i ai le ia lipoti e faapea malosi tele le au lea e taavili mai latalata i le motu lea e tu i le itu tauagavale o le uafu. Afai la e malosi le au mai i ina, e leitioa la eli, ae sau lava le oneone toe papau le ia le alavaa. O le faigata tele lava lena. Ia, o la la e faatalanoa ia inisinia foi mai fafo, marine engineers se i toe tilotilo lava i le vaega lea. Ae faale-mafaufau lava faaaoga le common sense. Na ona liliu lava le uafu e le faasaga i tai, ae faasaga i sisifo. Faasaga i sisifo le uafu. Ia ona faaololoto loa lea, sau uma le au, ma taofi uma i le uafu lea e alu atu i, e taoto atu i le itu gauta faasaga i tai, ae faasaga i sisifo. Ia ona taoto ai lava lea o le oneone ma le a igoa i le itu i sasae, ae malu pea le itu i sisifo mai le au lea e a foi e sau i le itu i sasae. Ia ona atili malu ai lea ma loloto ai pea le ia le uafu. O tele mea nei, sa faaaoga le common sense. E le tau faatalia i nisi inisinia. Ae lelei lava le aumai pea o se inisinia e toe, aua foi a sau lava le inisinia toe talanoa mai i le common sense lea, e pei la ona atili ai lea ona talitonuina pe a pipii ai le saini a le inisinia. A o lea ua tatou iloa, o le mea e tatau ona fai, o le faalava i uta ma tai o le uafu ae le o le faasaga i tai. O le faalava lea i sasae ma sisifo. Ia ona sau ai lea o le au ma aumai le oneone ma faapapau ai le lotoloto e sau ai le vaa mai tai ma tau loa i le uafu i le taimi. Malo faafetai. O le mataupu la lea i le SROS lau Afioga, e mafai ona e toe faamanino lau saunoaga? O le SROS la, sa faatuina i le tausaga 2006, 2005 agai i le 2006, Ona o le agaga foi lele o le Malo ina ia aloese mai mea ia o Tulafono foi ia e teena mai ai tatou oloa ia e avatu i tulaga muamua, tulaga maka. Ona e tele mau a foi mau manu laiti faalafua e pei o le e pei o le lagotui foi lele e afaina ai tatou a tatou mago. E le mafai la ona ave ni tatou mago e avatu ae ai atu ae fekolofi mai fafo ilo ma kiakapila. O le tulaga la lena o lea na faavae ai le mafaufau, e lelei loa ona aua ne i toe ave amata i fafo ni mea, ae ave vela e auala atu i tulaga foi lele o lea ua togafiti i masini, masini atoa ai le ia le oloa e ave i fafo. I le taimi nei, malosi tele le le foi ava lea e maua mai talo. Lea la ua mafai ona gaosi ai le uisiki ma isi mea malosi, tai pei o le rum. Ma ua foi e Jamaica e i ai le latou Jamaican rum. E ono fai lava la sina tele o le tupe maua mai i ina e faaaoga ai talo. Lea la na tou faalogo, o le lelei o le ituaiga pisinisi lea, o le a le susu o le talo e lelei lava, e le iloa pe sili atu le uisiki e maua mai i le talo susu. Ae a tuu loa i ai ma le talo foi lele e te ai atu e ese lava le gagamu, e iloa pe sili atu na manogi atu ai ma le I le whisky. E le whisky, ma le whisky. E, o le tulaga la lena e taua tele ai le mea lea e taumafai ai, ua i ai le tatou whisky, ua i ai le tatou sanitizer foi lea e fufulu ai lima, faaaoga ai le alcohol, le ava lea e sau mai totonu o le talo. Lea la a fufulu atu ou lima ae ua malu atoa. Koe ai gaoso ma lou fia taele ae taele ai loa. O le o le tulaga la lena o mea ia ua i ai, ua i ai le tatou suauu e kuka ai ia ia meaai e fai mai le avoka, a o lea foi e i ai le tatou suauu popo lea e gaosi mai e tina o le uti. Ua i ai le tatou falaoamata. O la la e galue nei e ao mai ia mo mea o vailaau, vai foi e fofo, ae fai ai a latou suesuega, aua o laau lava ia o laau Samoa. E iloa pe i ai se laau i i e tumai le Koviti. O mea la na e tatou te le suesue e tatou, ae magamala te i ua magu ane pe o se lau mautofu e ifi ai le Koviti. Ia mea la na le suesue e latou, mea foi ua alu i ai ia suesuega, ua i ai foi seleni ua faavagavaga mo latou. Lea la ua liliu uma ai lava le eleele atoa lea i Nafanua e fai ai suesuega, ma ou te manatu o le isi lea fale suesue e iloa le tulai mai i le lumanai i totonu o le Pasefika. E le gata la o isi oloa, a o lea foi ua suesue ai ma tatou lava vai ia e fai nei, ma le ituaiga laulaau e mafai ona fofo ai po o le cancer po o le a igoa. O le tulaga la lena o le matautia o le tatou atinae lea, lea e foi e faauluulu i se tasi foi o tatou scientist. Ia ma o lea ua galulue uma ai lava tatou scientist, ua taofiofi ai nei ua le o i fafo i le suesuega ia o ituaiga laau eseese ma ituaiga oloa eseese e mafai ona gaosi mai tatou lava laau o maua mai i totonu o le tatou atunuu, ma taofia ai lea mea avatu o tatou mea teena mai, avatu tatou mea i fafo teena mai. Ae a avatu loa i mea ia ua ese foliga ia i ai, Ua latou iloa ua sui atoa, ua uma ona togafiti i totonu o masini ma aemaise tunu. Ia lea la se mea ola e toe ola ai. Malo faafetai saunoa. Lau Afioga, o le fesili, e le o popole le Malo i le see ese o le Afioga ia Laauli mai le HRPP ae avea ma sui tutoatasi? O le mea lea ua leva lava. E le faapea e i ai se power a le HRPP e taofi ai se isi. Ae alu atu lava le tagata ia e malua ia. E le faapea o le a... E le faalagolago foi se vaega nei se tagata e toatasi. E 47 sui ia sa i ai. E na o Laauli la lea e a foi ua alu ese atu. A o lea e totoe le 40. E leai la se mea e popole ai. Ae o le tulaga ia e le taofiofia le sui. E i ai le matou, e i ai le matou feagaiga e saini, a e sau e galulue faatasi ma sui ia i totonu o le HRPP mo le manuia lautele o le atunuu. Ia ona o lau lava mea faapisinisi, a ua uma foi ona ou fautuaina e te le auauna ni Atua se lua. A e sau loa i totonu o le Malo, tuu au pisinisi. A e manao e fai au pisinisi, tuu lou tulaga i le Malo. Ina ua tatala lona fale Samoa, lelei gauta, a o soifua pea si ona tuaa sa matou galulue. Valaau mai lea ia te au ou te alu atu e tatala. Ia ona ou alu loa lea e fai lau fautuaga lelei lava, Laauli, ou te iloa e tele lou taleni e te faipisinisi ai. Ia, a o lea foi ua e faafofoga soo lava i le lauga a si ou tuaa o Polataivao. I le saunoaga a Polataivao, i le taimi faatoa sau ai i totonu, tele ana faleoloa, fai lana maea i Savaii, tele ana loli, vaafagota, pasi. A ua talu nei ona sau i totonu o nei mea o palota ma avea ma faipule. Ua toe lava o le taula o le vaafagota lea e tautau, ua ou le iloa po o luga ea o le mago. Ona ou fautua loa lea, a o lea e tumutumu uma ai lava tagata. Sa valaau mai matou te o atu foi aua ou te vaai foi i ai ia lau, o se tagata e vave, vave tele ona maua tupe i lana faatautaiga. Ia, ma lou le iloa, o la e i ai lona faamoemoe e fia oso mai i totonu o polokiki. A ua te i lava ua oso mai totonu. A o lea e matou, ia matou aiaiga o le po o Tulafono o lo o fia avea oe ma Vaega Faaupufai, ma sui o le Vaega Faaupufai. A i ai lava mea e te talitonu oe e te naunau e faatino, pau lava le mea o le logo o le Pati, o le a e alu ia ma avatu foi se manatu o le Pati. E i ai foi taimi e fai ai matou mataupu, ia ona fai foi lea o le matou tonu o le a tatala le avanoa, palota ai lava le sui ia i le mea e manao ai. A oo loa i se taimi ua matou faalogo matou manatu foi o se mea taua, leai la o le a palota tasi uma lava faavaega. Maua lava le avanoa. Leaga foi o le vaega lenei o le vaega e puipuia aia tatau a tagata taitoatasi, a o le vaega foi e puipuia aia tatau faapati. O le tulaga la lena, e le faapea na fai atu le pati e sau. O ia na savalivali mai i totonu. E le la se mea o noatia ai le pati e sau lava le sui, a fia manao foi e alu ese, alu ese. Ae i ai si a matou feagaiga se tau faisani uma ai. Ia la i ai uma ata i totonu o le matou Pe faifai lava ona matou suiga loa lea e tusa ma mea ia. Ia, a o le tele lava o taimi e faamagalo i ai le pati. Aua lea o le tagata ia. Ae i ai taimi pei ua manatu lava le tagata ia taua tele ia. Ona alu loa lea fai mea faapena o le a ou alu. Vaai la i ai le pati, ia ua faafia ona o ese le, o le isi taimi e toatolu lava na ousted e le pati. Toatolu lava na faatea lele lava e le pati. Na afaina ai le pati. A o le toatolu lea, o matua tagata o tagata o le pati. Ae na ona faaletonu lava tu ma le toa. Aua foi e le aumaia le toatasi, e aumai lona fia malosi ae aafia uma ai le foi pati atoa. O faalogo la o pisopiso mai se sui, e leai. La e matou te o e faatino a matou galuega ona e faataua galuega nai lo le tele o upu. Malo faafetai saunoa. O le isi mataupu, o le faatauina o eleele o Nelisoni foi lea i o i Palauli. A o lea ua faailoa i luga o upega tafailagi le lagolago a alii ma faipule e faia se talosaga e faalavelaveina le faatauina o fanua nei, ona o lo latou finagalo e faapea, e tumau lava lo latou talitonuga o nei fanua o latou eleele mai o latou tuaa ua lagomau mai tiasa. O le a sau silasila lau Afioga i lea mataupu? O le mataupu a Palauli ma lau faatoeaina. Matua leai lava ma se aiaiga e le Malo. O si a latou lava mataupu. E leai foi la se aia a le Malo. A o le mea lena lea sa ou talanoa atu ai foi lele pei o se fautuaga. Pei lava e sese le taimi lea ua o le a faatau ai le leaga o le eleele e tele, tele lava le eleele. Sa tatau ona faatali se i tautai ifo i lalo le pisapisao o le toeaina lea i fanua faaleaganuu ma faaali atu i tagata lona naunau. Ia ae toe faatau loa ma mea ia. Ia o le a la le mea o le a fai? O i la e tatau loa ona tuu atoa i ai lona taimi, ae soi ia le toe afe mai i i. E le o ni mea ia e tatau ona toe afe mai ai. Ae alu ia e a foi, e faafeagai ma Vailoa. E le o se mea na faatupu e se isi, o le mea na nofo ai ma faatupu. Ia alu loa e fofo ana ia ana mataupu. Ou te le fia agai foi i ai. Malo faafetai saunoa lau Afioga. Lau Afioga, o i ai ni faamaoniga o lana mau lea na faapea mai i latou te le i faia le Tulafono lea o le VAGST? O i lea na fai mai le isi vaitaimi. Lea na saunoa muamua ai. Vai. O lea ou te nofonofo ma le ata lea o le Tulafono. Lea. Tu o le Goods and Services Tax. O le VAGST lea, Value Added Tax. Ae agai la i na o hotels, ma faleaiga, ma fale video. I le taimi lena, e pei ona avatu i totonu o le Maota i le 1986. E manatua la, o le taimi lea o le faasee ese o matou, e faasee mai latou i luga o fesuiaiga i totonu o le Palemene, e le o ni fesuiaiga e auala mai i le palota. A o tulaga foi ia ua malepe le matou vaega, ua ese le toa-12, ae faaauau atu i le 35 Tupua ma le latou vaega, ona maua ai lea o le 27. Ae na o le 20 le matou vaega. I le taimi lena na o le 47 ia sui o le Palemene. I le taimi la lenei, ua na o le 49. Ae ua ala la ona 50 ona o le sui e toatasi e tamaitai. Lea e faaatu ai le toalima a tina i totonu o le Palemene. Lea la ua ala ai ona oo i le 50. Ae na o le 49 lava sui e tatau ona i ai. Pe ana faapea e okomeki lava le lima sao mai a tina mai le faiga palota. Le ala lena lea na sui ai foi le faavae ina ia mafai ona sao tina. A le maua mai la se lima o ni tina ae 49 ka maloloa, ona sei mai loa lea o le toalima e maualuga latou palota e faaatoa ai le lima lea ua uma ona teuteu ai le faavae. Ona 54 loa lea o le aofai o le Palemene. Ae afai lava e sau lava ia palota o lea 5, 6, 7, 8, 9, 10 ia tina, ona tumau lava lea o le 49 o sui. E le faaaogaina foi le Tulafono. A o lea la ua ou fai atu nei, o le Tulafono la lea, lea na pasia, sainia e Malietoa i le 1900 i le masina o Aokuso, 1986. Le mea la lea na ou fai atu ai, o le VAGST lea, ae amata ai nai mea laiti ia ma le faamoemoe e toe extend, toe teuteu mulimuli ina ia agai atu loa i isi oloa ma isi services. O le 86 lea, 87, 88, e fai loa le faiga palota tulai mai loa matou. Ona o au la le Minisita o Tupe, ona ou sau loa lea faatino loa le agaga lea, agai atu loa i isi oloa. O le na ou talanoa atu, o lea foi maua i totonu o faamaumauga. Ia faamaumauga la ia a le Palemene. Lea ou te e i i le upu lea, faitauga faatolu o Tulafono Tau Faaofi i le aso 20 Aokuso 1986. E na sau loa lea upu ia, Tofa Faasootauloa, lauga loa. Lau Afioga i le Fofoga o le Fono ma le mamalu o le Palemene, ou te tulai atu ina ia faitauina i lona faitauga faatolu le Tulafono e taua Lafoga Oloa ma Galuega Faatino. Faaluaina e Tea Peato le lafo le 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 koma le koma liliu i luga o le va o le E ma le A. O Tea Peato. Tuuina mai le fesili ma faamaonia, Fofoga Fetalai, o le faasilasila atu ua pasia atoa nei le Tulafono Tau Faaofi ma ua tuuina atu nei mo le sainia e le Ao o le Ao o le Malo ua pasia. E mea la le igoa ua le o toe Tulafono Tau Faaofiofi, a ua Tulafono Tau Faaofi. Ia, ae oo mai loa i le 87. Ia, aumai loa ma le ua silasila mai la i tusi Tulafono nei. A le 87 la, lea e aumai ai ia Tulafono, ua outou silasila mai la i le International Company Act, o le Tulafono lea o mo mea o kamupani faava-o-Malo. 87, ia. Manatua o le 86 ma le 87, o le faigamalo lea sa Sui Palemia ai lau toeaina. Lau toeaina ua galogalo mea. Ia, o le tulaga la lena a foi o Tulafono, ae mo le tulaga lava o kamupani nei faava-o-Malo, e lea sa ou taua atu foi i isi faatalanoaga, o le ma malaga ma Faasootauloa lea na alu e Vanuatu na mafua ai ona fai le faaiuga o le a faatu le ia le tatou kamupani ia faava-o-Malo po o le offshore center. Lea la tilotilo mai, Tulafono uma ia e 5. International Companies Act lea na ou faaali atu e 1987, Offshore Banking Act 1987, o le International Trust Act 1987, o mo mea o kamupani faava-o-Malo ia faamavaega. O Trustee Companies Act 1987 ma le International Insurance. Kamupani uma nei e i ai uma i totonu o gaoioiga ia faapisinisi mai fafo. Manatua la, ua uma ona ou faasalalau atu, o ni Tulafono lelei tele mo le Malo. O le ala foi la lena na matou lagolagoina ai, lagolagoina ai le Tulafono o le 86 ma le 87, o matou lea e agaia le Malo. Ona matou te iloa, aemaise au ia gafa ma tupe, e lelei tele mo le Malo e faalelei ai ona tupe. Ia lea la na matou omai loa i le 88, ia matou omai loa faatino ma toe teuteu ma toe faaopoopo atu loa ma isi mea ia sa matou talanoa muamua ai. Tulafono lelei la. A o le mea matautia, o le pasi atu o le Tulafono e talanoa ae alu ia le toeaina lea faaoloataua ia Tumua ma Pule, e le iloa po o fea e lau mai ai, lea na tumutumu i luma i i, ia ma faasolo mai a latou ticket. A o ai la i totonu o le Palemene e pasia Tulafono ia? O aiga foi ma Tumua ma Pule. I lou toe to manatu, manu lava e tau le atunuu. Aua o lea o le a omai nei ia isi aiga Tumua ma Pule e omai tetee mai, a o lea foi e totonu aiga Tumua ma Pule i le Palemene. Se i vaai la i le matautia o le mea lea na fai. Ae ou te manatu na malu pea Samoa ona o le taitaiga a le tatou Matai Sili o lo o faavae ai le Malo. Ia lea la ua ou faamanino atu ia mea nei. Ae e tupu mea ia i le 86, 87. Tusa ua 34 ia tausaga talu ai. O lona uiga la, o le isi foi lele faatoa lea ua 50 nei tausaga, faatoa 16 tausaga i le taimi lena. O le taimi lena, o lea faatoa 20 tausaga o Laauli, 21 Olo. O lona uiga, o la e aooga e le malamalama i mea ia. Ioe, e talavou lava nai tamaiti i le taimi lea. E oo foi ia Faumui faatoa 20 ma ona tupu foi ia le alii Ofa. A o lea la ou talanoa atu i mea ia, o se e le tau fai oso mai, ae le malamalama i mea ia e talanoa i totonu o le Maota. Ae e aoga foi ia mea tutupu mo le agai i le lumanai. E tatau lava ona i ai se avanoa e manatua ai, e tatau lava ona faalogo ia muli mai ia mua mai. Ia, o le tali atu lena i fesili ia. Ia ua tou vaai mai i mo mea, leaga ou te le talanoa i ni miki. Ou te talanoa i mea faamaumau, mea na pasia e le Palemene. E ua tou vaai mai lea e faaulai uma atu i i ia pulu ia ou te tua i ai. O le mea lena lea e fautua soo ai i le toeaina lea, soia ia le fai ma oso mai ae tatau ona tausi mamalu. Faafetai. O lea foi ou te vaai atu a talanoa mai ona faitau mai lea o ana mea. O lona uiga na tusi e le faletua. A. Faafetai saunoa i lau Afioga. Ia, ma le mataupu mulimuli. E isi vaega ia i nai nuu ia na tetee i le Tulafono Tau Faaofi lea a le Fanua ma Suafa. A lea ua e pei la o se tasi o pitonuu o Palauli. Ei. I le Tulafono Tau Faaofi. O le o lau tilotilo atu nai toeaiina. Taga toatolu. Nai toatolu nai toeaiina. A la ua ua uma ona talanoa mai ia ia foi ia o isi toeaiina ma talanoa tagata ia e faia ia le itumalo a ua latou lagolagoa le Tulafono. Ia atonu lava e e a foi e i ai le taimi lea ua malamalama tagata. E o lo o ou umia le ia le ia le tatou Faavae. A lea la ou te tilotilo atu i Palauli lava ia, lea e saini ai i le Faavae le toeaina o latou ia na talanoaina le Faavae, sulia ia suli mai Palauli. Ia toeaiina ia o Palauli ia Sisifo, o ia Palauli o Fiso, Fiso Fusi. O le isi toeaina lea e foi saini ai i le Faavae o Lagaia Faamaga. O le isi toeaina lea e saini mai i le Faavae o Toluonalama. E o isi ia taitai iloga o le o le Faavae. Ia o le isi, lena la ua ou tau atua ia toeaiina ia. Ia, a tuu mai foi lea ia Palauli i Sisifo, ia o le isi afioaga lea pei e le o malamalama lelei. Ia o sui ia sa i ai, Tuato, la e saini ai, Tuato Poto, o Seiuli Tolovaa Iakopo. Ia, o Matale Tuugafala. Matale Tuugafala. Palauli, Palauli West, Matale Tuugafala. Ia ma Faiumu. Faiumu, o lea e faapuupuu lona suafa i le A. E pei la o latou ia o lea o tamā ia o le o afioaga ia sa auai i le Faavae. O le taua o le Faavae, lea ou te umia nei, i 102, a, lea e tumau e le o lokea. O lea e tau mai ai, e matua tapu lava le faatauina o se fanua faaleaganuu e auala i le mea lea o le faatau po o le mokesi. O le taua ia o le mea lea, po o le mokesi. Po o le faaaoga e totogi ai se aitalafu. Ae se i vagana mea ia, lea e matua faamanino mai lava e le Faavae le 102, mo mea o se lisi. Ia manatua e tele lisi na fai lava i le taimi lena. E i ai le isi lisi umi lava la e alu lava nei, o le lisi lea i Lotofaga, Fofoga King. A o le lisi lena na i ai lava e le i toatasi le tatou Malo. Ia, ma mea la lea o fanua foi lele pe a moomia e le Malo se fanua mo se auala, e le soona E le soona avea e le Malo se fanua e le moomia. Seiloga la o mo mea o atinae tetele a le Malo, ia ona faatoa fai loa lea o faasalalauga. A o le 19 la lea, lea lea tou te vaai mai. E leai lava ma se mea o nei mea e faatau se fanua o i lalo o tatou Tulafono Tau Faaofi ia e i ai nei. O lea e tumau lava le 19. Lea foi fai mai lou toeaina ua le malu. Ae matua malu lava. Ma o le iuga lena na fai i le aso 4, aso 5, aso 6 o Oketopa i le 1960, o lea e faamaumau tusi, la e i ai tusi la e tuu mai. O le lanuaga tuu mai, o lea foi na aumai. Ia, tuu mai loa le teuteuga o le Faavae, o le tau mai so o se fuaiupu o le Faavae e mafai ona teuteuina. Pe a faapea o se Tulafono Faaofi ua faia, e le i lalo ifo o le 2/3 o sui o le Palemene e lagolagoina. Ae ia le i lalo ifo o le 90 aso e tatau ai ona taofi le lona uiga o le avanoa la lea e fai ai soalaupulega. A o le i faia le faitauga faatolu, lona uiga o le va o le faitauga faalua ma le faitauga faatolu e tatau ai ona taofi. E mafai ai loa la le avanoa e mafai ona fai faatalanoa. Ae i ai la ma le vaega lea e aumai se i vagana ua aafia le 102, le 102 i le faatauga o fanua, se mea e aafia ai le, e le ono suia ai le 102. Ia, e le mafai la ona ave e ave i le Ao o le Malo mo lana ioega, se i muai ave i le atunuu e fai se mea foi lele se pelepesite, tapa ai le latou ioega. E le la se mea faapea na o faia, aua e le o aafia ia ia le 102, o lea e malu lava le 102. A tou vaavaai mai, ia lea ua ou matua apa i le faavae, o tou vaai mai i le tusi faavae. O nei Tulafono mafiafia e ma le anoano lea i tua i i, ou te faitau ai. Ou te le pei o nesi e avatu le Tulafono saini muamua ae toe fai mai ua sese. Ou te matua faitau lelei i mea ia. O le ala foi la lena e aoga foi la ina ia tuualalo so o se faalapotopotoga, professional bodies, po o le po o loia, po o fomai, po o inisinia, po o suetusi, a oo loa i mataupu e vevela faapenei, tatau loa ona valaau ia le sosaiete atoa e omai e fai ni o latou finagalo. Ae le o le nonofo o le tamai komiti lenei e toaono pe toafitu ma le Taitaifono faaali ni o latou manatu, ae tau atoa ai le sosaiete atoa, o le matua mataga lena mea. A o le mea lena sa tatau ona fai. E taua tele mea nei o fono faaletausaga, ona tofi lea o tagata ua matutua, ua lava le a foi le tofa mamao e faatautai ai ia mea tetele faapenei. O le lesona la lea e maua mai i i, i le faatauaina o mea o faalapotopotoga, lea ou te talanoa atu, aua foi ou te masani i mea ia, leaga e i ai foi le matou faalapotopotoga faa-professional, e tatau ona matua tofia lelei tagata e lava le tomai latou te faatautaia mataupu a le sosaiete, aua e sasi loa, e ona ulagia loa lea e isi sosaiete. O le ala foi la lena e fai soo ai lava au tusi, sosaiete loia, sosaiete inisinia, sosaiete fomai. Ia ma le society foi a matou se i vaavaai ane mea ia. Vaavaai ane mea ia tou te vaavaai totoa i ai. Aua le tuulafoaia leaga e mataga ai ia ia tagata aoaoina. Sa ave aoao i fafo aumai ae faia ni mea ae faaletonu faapea tauvalea ai le society. Ia pei o le aoga lena o tou faatalanoaga ia e fai mai nei. Ae ou te lagona o le lagona foi la e tatau ona fuafua i ai le selau ma selau o loia ia i inei. Aua e faatamala i mea faapea. A fai fonotaga faaletausaga, o i ai le aumatutua i totonu. Ma tofi ai le aumatutua e faatautaia mataupu tau loia. Leaga o mataupu o lea e aafia ai le atunuu atoa.